TC Network thusoh ve ho chibai. Thusoh hin sem Mercy Hatneining. Amasan thusoh thumakai ho. Manipur Speaker Th Satyabrata in February nisim 13 a kon popular government um pan ta dinga asei. Jana domna project dinga donation machal jing. Ex MLA T Thangzalam Haokip te nupan akichen kal lhon kum 50 lhinna Golden Jubilee kin gon mang. ZRO noiya Ministry of Planning and Social Development Department in mipi ho henga hetsah thuphon bol. Zomi Nam Ni football tournament um ding toh kimatna friendly match kichepna Lamka football ground a chelha jing. CRPF hon Damdei a Civic Action Program banjom a kithopina jat chom chom bol u. Mizoram in Myanmar a kon galjam refugees ho biometric 80% chai ta. ISRO PSLV C62 mission losam, India rocket ho chunga tahsan alhomsa. Prime Minister Modi le Germany Chancellor Merz tenin Ahmedabad a International Kite Festival 2026 hongdoh lhon.